Sinirlot forten haricinde eğer ki kişide çok yoğun bir kronik bronşit, astım problemi varsa kekik forte, sinirlotla birlikte kullanmasında fayda var. Kekik fortenin özelliği şu. Bunun forte demek yani birkaç bitki etkileşir, sinerjik enerji daha etkili hale gelir. Kekik tek başına yeterli olmayabilir. Sinirlot tek başına yeterli. Yani %20'dir, %30'dur etkisi. Mesela Türkiye'de 52 çeşit kekik yetişir. Sadece biri Thymus vulgaris, şifalı olan. Ak kekik, kara kekik, sivri kekik, yabani kekik, zahter vesaire onlar da güzel. Fakat karabaş kekik, bir sürü kekik türü var. Fakat o kekik türlerinin etkisi bu Thymus vulgaris'e göre nedir? Etkisi %2, %3, %5'tir. Hakiki kekik Türkiye'de yetişmesine rağmen dünyanın en kaliteli keki maalesef ne kullanılıyor? Bilya kekiği denen bir kekik. Güve otu. Yani kekik değil aslında, güve otu. Kekik yerine kullanılıyor. Hakiki kekik kullanmak gerekir. Öksürük, bronşit, kuru öksürük, tahrişli öksürük. Mesela bir beyefendi geçenlerde bize geldi. Eyüp'te oturuyor Mehmet Bey. 15 yıldır öksürüyor. Ne zaman başlıyor öksürük? Gece saat 3'te. Aa, gündüz yok muymuş? Gündüz de öksürüyoruz ama fakat gece saat 3'e doğru öksürük Daha başlıyor. bir şeyi başlıyor, hızlandırıyor. 30 yıldır sigara içiyor. Çok yoğun sigara, günde 3-4 paket sigara içerse ne olur? Akciğer tamamen yavaş yavaş sertleşiyor, siyahlaşıyor. Evet. Nefes alamıyor. Böyle nefesi bitiyor. Saat 3 dedi mi başlıyor öksürme. Bir daha da uyuyamıyor. Sabah 3 uyanıyor, bir daha uyuyamıyor. 15 yıldır uyuyamıyor. 15 yıl. 15 yıl. Ciddi bir zaman. Ya yok mu bunun çaresi? İnşallah vardır dedim. İksir, aloe vera jel, sinirlot forte, kekik forte. Bak kullanın bakalım ne olacak? Kullandım. 2 hafta sonra geldi. Ben artık kullanmayacağım. Neden? Çok çok iyiyim. İksirle jeli kullanmasam sadece bir ürün kullansam yeter mi? Yeter dedim. 15 gün. Aslında 3-4 ay kullanması gerekir. Düzenli olarak. Çünkü bağırsakların temizlenmesi karaciğerdeki katran gibi katran yerleşiyor. Simsiyah oluyor. Nasıl ki soba borusunu her ilkbahar insanlar ne yapıyor? Temizliyor. Borunun içerisi zift. Evet. Yani duvarlar, Kurum tavanlar bile tıkıyor. kararıyor. Ne yapıyoruz? Boruyu bile temizliyoruz ama Aynen. akciğerler vatandaş yıllarca sigara kullanıyor. Akciğerini temizlemeyi unutuyor. Akciğeri temizlemek için kekik forte, sinirlot forte birlikte kullanırsa daha iyi. İkisini. Evet. Tansiyonu varsa alıç forte, düşük tansiyonu varsa biberiye forte. Bunları kullandığı zaman yavaş yavaş problem ortadan kalkar. Evet. Kekikle ilgili klinik araştırması var. Benim yazmış olduğum bu kitapta çok detaylı bilgiler var. Kekik ekstraktı, sinirlot ekstresi, 19 çeşit bitki ekstresi içerir. Burada yapılan klinik araştırmasında 493 hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış, etkisi ispat edilmiştir. Belge, bilgi var. Şimdi bazıları diyor ki şu şuna iyi gelir, bu buna iyi gelir. Öyle değil. Belge, bilgi var mı? Nerede, ne zaman, kim klinik araştırması yapmıştır? Belge, bilgi sunabiliyor musun? Tamam, o zaman alıp kullanalım. Belge ve bilgi. Biz sormuyoruz. Yani toplum olarak herkes diyor ki şu şuna iyi gelir, bu buna iyi gelir, şöyle oldu, böyle oldu. Yok öyle bir şey. Belge, ne zaman, nerede, hangi üniversite, kimler klinik araştırması yapmış? Araştırmamız lazım, soruşturmamız lazım. Araştırmadan, soruşturmadan Olmaz. herhangi bir ürünü alıp kullanmanın anlamı yok. Kesinlikle yok. Yani Mesela, zarar verir kişiye, yan etkisi olabilir. benim bu üretmiş olduğum tonik, Evet. mesela Cemre Tonik diye bir ürünümüz daha var. Bunun sahtesini üretti vatandaş. İçeriğini bilmediği için ne oldu? Onu üretmiş olduğu taklit, sahte Cemre Tonik'i kullananlar hastanelik oldu. Bağırsak kanaması geçirmiş vatandaş. Ben arıyor diyor ki ben kullandım hastalandım. Bizim üründen hiçbir yan tesiri yok dedim. Bak bakayım. Ha sizin değilmiş.
Yani bakmadan, görmeden bile insanlar ürün alıyor. Yani O çok araştırmadan. ciddi bir problem. Sağlık Bakanlığı'nca yasaklanan ürünler bile piyasada satılıyor. Mesela biz Panax Forte üretiyoruz. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluğa karşı. Güzel. Damar açıcı değil ama. Bazıları da Panax satıyor. Kalp damar açar diyor. Kalp damarla ilgisi yok ki. İnsanlara yanlış bilgi veriyorlar. Kesinlikle. İnsanları yanıltmamak gerekir. Bununla ilgili de tekrar yarın devam edelim hocam. Ben İnşallah. şimdi size bugünlük teşekkür ediyorum Rica ederim. tekrardan.